Ahojte ľudia! A toto ideme toto. Teraz ideme stavať dom, ktorý ani nevie postavať. Hej, a toto ja som dal zle server, idem nový. A ja som jeho splašený kamarát Tobias. Splašený? Áno, splašený. Je to divné hlavne. Takže čo budeme dneska robiť? Toto skladať dom, čo neviem. Takže ideš skladať dom, ani nevieš ako. Hej. Ty vole. Ja viem skladať domy. Daj, jak toto pokakáme, vieš. Načítavaj sa, ty pomaly televízor. Čo, požím? Povedať televízor. Televízor! A tu je televízor. Hej, zaves tam mobil. Televízor. Toto je zlá svet. Počkaj, ja som išiel do zlá svet. Nedoletí. Počkaj, musím... Minecraft musím... No a teraz ideme dať podlahu. Tak, toto vykole. Dobre? To
seknie. Trzymam stoi. No też teraz stawamy. O, my God! Zlepiło się! Zlepi się mi! Wilusia nad nami! Dobra, idziemy to. Staramy robić A teraz będziemy... Robimy pokraczowanie. Musimy zrobić moje domek teraz. Połamała. Musisz wylecieć. Ja sobie nie widziałam. A musisz potem jeszcze z nuka toto wykopać je, czy są tam bloki takie, co nie trzeba. Posłuchaj, Jessica, tam, taki. Możemy dać okna? Ty się lepszy na okna, a podjął mam za oknie. Wstać tak energię. Wstać jedno okno. Co? Co? Oj. Wstać jedno. Nie ma chore. Tak, Ja teraz ci zapnę to całe czerwone. ale zakulam. Strechu masz robione. Od kopa są zbytoczne bloki. Jak się prawie gra w taką wideo. Wiesz, jaka to jest prędkość. To Ja nie. Ja A to kamera? Moglibyśmy spolu natoczyć wiatr, widać, co myślisz? Hej. A Tu masz jeden, tu. Hej. Chodź, uciekać w pokój. Się toczymy. Będziemy chore, nie? Dobra, tak. To jest koniec. A uwidzimy się w drugiej części pokraczowania stawiania naszego domu. Do widzenia. Dobry dzień, cześć.